Hello guys, tuni ni khoma hena buka jong vale hena. Buka he chi ve va. Tuni picnic a bu kihon hi. A sponsor pa sa khu hin. Cha hin bu ka kihon chu ka amin. Ka si si kan ni ta. Ai kha nga ni. 676 channel ngailu a, chu group member jouse. Yeah, amachana ho chunga kipa thu kahin sei e. Le subscribe e hin. Himalaya na tiu ham. Koglu Mall tiu ham. Sa kong tol ham he. Agim nei mong mong e, guys. Agim nei he. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. I kal ka pa jong achom mang di di ding lampi nop mo dan dan chu. Lampi jong chu tau. Wow, wow. Wow. Hiti a hi kitol le le jeng hatai ong, guys. Amun jong chu tha ho hin na. Kin sun ka mai tai. Ka von jong chu green ngen hung in tin ka hoi dan chu. Wow, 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 wow. Kolmun lang hi lampi jong chu ve uvin lang. Normal lang. Hello guys, ana ve kit taute tuni hin na, tua hi alu che hi alu. Che hi malcha. Tua hi sarkhun hin. Che an at nung hin na malcha ve vo guys. Ve vo. Te adi sela an at ding. Che nga hin, che ve vin. Nga jong ka kihon diu hin. Chuteng le asa jong nalai, asa pa choi langa matam. Chule, Kimboi hin, ani ani han he ma jong. Ahun ji he li lo. Chule, kei darling hi kit in, ama hi nga hun lang, kipe di dan he. Tua hi nga an hun di he. Amel hoi dan jong kidang hi tuni nga hun di toh ka gel chet le. Alu hi, iti an bol diu tam, iti a le. Ichil jong aput pan tan he. Kimboi hin ni kal kal nga lel dan he. Tia he kitunga mi sip vet jeng dan he. Sa khu hi malcha me ding asip hin na tua he. Cha he nga hi. Ai, chapang ho jong um vin, chapang ho jong polanga kichim lai vin kan ne khom diu hin. Jo lang teng le na vet diu hi. Le le cho, min lo lai pi cho nong nge go tam. Ha val be se jeng. Kaimlen, chom khai khongai han tan chil val val no na na va hon ta. Ngai thiam jong chil val ngen hi ve tuni he gilkel jong um tai. Chi chutney na mei le. Malcha me he chi. Malcha me king he sa khu hi malcha me se thim a thim he. Ma hin iti an lo tam na yo te kan ne te kan be sa hin. Cho hi chapang ho hin. Tuni lha bu kan ne khompi di ho hin na. Tua hi kichim le le jeng he. Thao nam na jong he. Achil val val jeng tai. Langa khu mi koi sa mi ni kan nei vin. Lamboi ni to, Lamjon thing api min hon ta khat hin. Akisim, akisim, akichul, akichul jeng hon te. Ise diu ham. Hello guys, thinglhang bu kihona kan kihon u, me kihona kan kihon u hin. Tua hi kajinu hin nga an sem pen ta, pet ta hi, tua hi. Kaimilin nu hin. Nasa diuva nga an kan ding hitan. Chuteng le asa jong hi abana, cheki amin teng le asa pa kan kihon kit diu hin. Tua Kimboi in tomato an sop ding hitan na, che ipi an lo da. Ye te lo. Kam nau bu hi neo lheh jeng e ong guys, thinglhang pa chaksang na. Chuteng le chi anom anom hi bu hi, neo lheh bu a ka kihon u hi o, in vang hi hi e. Jo teng in nei hi sa get vin te kiho hi. Family hang out a ka chi u hin, chi hi bu a hi ka lhun u hi. Aneo a neo hin hijongle beng ho jong um in, chung hi tarpaulin avom khat akikhu in, abang vang hi kin peh kigen in, lai a sakhu jong noh cheh chu ahi, chat thei le hi lai hi, thil abol hitan na, amun hi neo hi na hi. Chu ana at ding, ana at ding ding, ana at ding, at kit ding ahi. Jo teng neo cha chang kiso teng le an goi di ding ahi na. Chi hi le pias. Hello guys, kong hi um lou jeh in tin hi kan thik seven. Kan not tul seven cha hi bu kan ne sa hi chapang ho hi na tuni hi. Kam nau hi kong ho kimu lou hin na, na jong kimu lou chi na tin pe. Lai a in kisa na ho na. Ka naopa in kisa na tin ho chu kan lah phi va. Lai bu kan ne sa diu. Hey guys, very nice. Ne, ne, ne. Ting hoi team. Nem jo ki ba chil val val jeng ta, gil kil thu de da. As Kaimilin bu kong cho chapa. Gim ne ye. Kan ne ding ta ye, guys. Patan tu tau. Wow, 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 wow. Ni kan ne khom na ho gim ne he. Aning tho ne hi to. As, sa kun mi, mi hai mu cha. Wow, sa, wow. Gim ne je. Tuni ani khom na hi. Host by Kikin. Sa khun tuni hi ne khom an bu hin, chapang ho kiho hin. Lo lai a. Kimboi in bu thu tan na tua hi ka ne diu tai. Wani ngan ne dang, asa ne dang. Asa hi na chi. Asa jong kan ne diu hin. Sa khun gim nei ta tuni hi an pu lo hin. Nu mi. Nei nu nem ko mo ong a, na mit ha lo ong. Kingailut ne khom ti di dan tan na. Tuni kan bol u hi guys. Kan ne diu. Kan ton diu ta hi guys. Chapang ho hin na. Ma ho hin. Asa hi a nga hi a ni hon. Kipem ni hon thai tapun. Lamboi ni na. Ava thi te hin. Lam lam hin. Come on. Ke ka nu he. Hello guys. Tuni he ama he. Nasatah a an kam alo hin na. An kam alo jou jou a hi. Bu an neh sai hita e. Na tong ngen kei ba na. Chi buka. Buka. Lai gun chun ipi teng na kal ka chun so so ya. Muni lai ta sei lou le min so chai ta. Tunia podo pa he sa ko gigin. Tuni nasatah. Nga jong acho in, asa jong acho in. Hiche chu atum tum a kan hon uva, kan neh u ahi. Tua hi ama jong va tan, kei jong ka va tan. Ka neh pet chu ka ha kap pon. Kipa me. Dam sot in nang, hing sot in nang. Na toh na, na tham na in vang pha jing in ong. Hing o ong. Chat pa ke. Guys, ve ba, tin na, tin ka pha va ka neh sao he kim nei mong mong cha pa. Kong lam lou na. Upai um lou. Chu chu hoi, chu tu ye chu. Ne la la tao. Lamboi ni sang en, sang en hi ya, ni, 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 che. Akiva gam tan. Kimboi jong oi pu let jing e tu ha. Bel ni ne chai he. Ta hung va. Loi gun chon. Kai ba sei. Hung lang ve ji tang o. Iti ni jong. Hello guys, ti da. Na va nam Kimboi. Ta ba ong. Ahi le aphai. Ta ta ti ngai he. Ti ngai thim na va nam o. Ha? Na va nam o. Ti ngai thim hin Letlin chungin akikhau khi tai e. Letlin chungin akikhau khi tai e. Chu ve ta. Letlin chung. E chu na kikhau khi tin, tin ngai thim. As nang vang. Agim nei mong mong tu ke abu ka ni he. Ama hi le. Ka nu nu ya ta hi kinin, ka nu nga na. Ahe khalou hon. Ka nu te jong kilo hiu hiu vin. Akilo hiu hiu hon ti dan he. Chi le ka nu. Ha? Kai mlin hi ve ta. Bu ha ni val jing he. Chuat o jong khup phamai a sa ta lou. Agim nei mong mong e. Let's go.